इउपिपिएलनि जानानै फैसा राननो फैदों जोंनि 14 चिरां खाम्फा समस्तियाव बड'लेण्ड मिडिया बियो बिथाङा मैखोम बड'लेण्ड मिडियानि मैखोम बिथाङा इउपिपिएलनि जानानै जोंनि 14 चिरां डिस्ट्रिक्टआव फैसा राननो फैदों Rambai sih. Hei, tak kalah pada. Hei, kalah pada kalah lagi. Last general. Bicara UPPL ni media. Media kalah na malas tu. Entah. Bicara mereka. Bordelen, hei, culangan jaya je, sama, hei, culangan jaya je, cukup. Rekod kalah.